Hola Capricornio, este es tu horóscopo, tu pronóstico para el mes de marzo de 2022. Entonces, horóscopo, pronóstico para Capricornio, hombre o mujer, en el mes de marzo de 2022. Bien, Capricornio, primer. Eh, primer mensaje, primer. Sí. En. En marzo, Capricornio puede llegar a tener algún tipo de enfermedad. No creo. Fíjate que nos habla de acoso, de agobio. Es una enfermedad. Eh, algún tipo de enfermedad, algún tipo de molestia, de salud. Pero. Es como que lo resolvés la carta de el ramo mediante alguna terapia natural, ¿Mm? eh, no sé, homeopatía, no sé, algo, ¿Eh? alguna terapia natural, alguna terapia naturista. Es como que recurrís, como que solucionás algún tipo de molestia ¿Mm? con respecto a la salud. Lo solucionás o lo sobrellevás. ¿Mm? Bien, después Capricornio. Eh, una, a ver, acá hay tres personas que están trabajando, que están trabajando en equipo. ¿Mm? Están construyendo una catedral, están trabajando en equipo. Vos te distancias, Capricornio, te distancias de las personas con las cuales frecuentabas. Pueden ser el trabajo, pueden ser amigos. ¿Mm? Eh, sí, y, te podés, y no es que estas personas eh, actúen mal con vos. Fíjate la belleza, el amor. Sino vos te distancias Capricornio, porque podés llegar a sentir celos o algún malestar en relación a estas personas, ¿Mm? bien. A si tomo un matecito, bien, Capricornio, hombre o oh Capricornio, mujer se pueden estar separando o distanciando o de una determinada mujer o de una persona del signo Tauro o Libra. ¿Mm? La emperatriz Venus, reina de espadas invertida, amor no correspondido, malestar. ¿Mm? Capricornio se puede estar distanciando, separando, tomando distancia de una determinada mujer. Vos si sos Capricornio hombre y estás casado o en pareja o tenés una novia de Libra, o de eh, Tauro, podés estar distanciándote. ¿Mm? Y si sos mujer, Capricornio, una amiga, una, una determinada mujer, ¿Mm? nos habla de distanciamiento por no sentirte querida y eso te da un poco de malestar. Lo que te genera malestar también, eh, Capricornio, y en especial puede ser Capricornio mujer, eh, hay un hombre que te gusta, este hombre puede ser de escorpio, eh, pero ¿qué cosa no te gusta de él? Es que es muy inmaduro y puede tener algún que otro vicio. ¿eh? Y para Capricornio hombre, bueno, también aparece el impedimento, el vicio de un determinado hombre que te genera malestar. Pero si sos Capricornio mujer, pese a que la actitud de este hombre, la actitud inmadura, el que posee algún que otro vicio, no te guste, eh, no te guste eso, que, que sea inmaduro y que tenga un vicio, pero él sí te gusta bastante. Y entonces como que está esa contradicción. Bien, Capricornio, seas hombre o mujer. Una persona te miente, te engaña. Eh, o te dan una, una, una determinada noticia que Fulanito o Menganito te mintió o te engañó. Eso genera una pelea, pero después es como que. La carta de. La y el latigo invertido, como que vuelve la paz. ¿Mm? Entonces, hay una información, un mensaje, un comunicado sobre un engaño, sobre una persona que se quiso pasar de lista con vos, se generó, se generó una pelea, un conflicto, pero después volvió la paz. ¿Mm? Bien, Capricornio, <coughs> ya sea la carta de los enamorados, ya sea con una persona Géminis o Cáncer, ¿m? el carro, ya sea en tu vida de pareja o en tus vínculos, vínculos con un amigo o vínculos de otra índole, pueden ser vínculos comerciales, económicos, vos sentís que, que todo está bien en este vínculo por interés económico, por avaricia, ¿Eh? Eh, que si no estuviera bien la situación económica, este vínculo no se estaría dando. A ver, fíjate el error, la frustración. Vos sentís que esta persona que está a tu lado, sea tu esposa, tu esposo, tu amigo, eh, tu socio, eh, lo que sea, un familiar, que está con vos por un interés económico, y eso no te está gustando para nada. Mm. Bien. Hacemos un mate. Esto, para los que vean el video de otra parte del mundo, es un mate, es una infusión, tipo un té. Mm. La yerba mate mm, va dentro. A ver, bien, Capricornio, As de Bastos, la Emperatriz, Rey de Espada Invertido. Eh, en marzo puede haber noticia de embarazo, Capricornio mujer, o es un falso embarazo. O es un embarazo y después hay algún tipo de pérdida del mismo. Bien, Capricornio, acá hay un tema también... Hay un tema con una enfermedad, pero ¿qué es lo que está pasando? Hay una persona mala, no sé si es un. no creo que sea un médico o una médica. Eh. Es una persona mala, que es como que el mensaje, la traición, el agobio, como que. como que esta persona busca hacerte algún mal o hacerte sentirte mal, utilizando el tema de la enfermedad. Ya sea que esta persona diga yo estoy enferma para hacerte sentir mal a vos, Capricornio, o te dice que vos te vas a enfermar o que estás sufriendo tal enfermedad por tal o cual cosa. El tema es que esta persona utiliza la enfermedad, ya sea la enfermedad que tiene esa persona o una posible enfermedad que vos tengas, para hacerte sentir mal. ¿Mm? Bien, después, en el ámbito familiar, familiar o en el ámbito de tu pareja aparece un marzo bastante, bastante bravo. Fíjate que nos habla de pérdida. A ver, eh, hay peleas, eh, posibles traiciones, pero después se reconcilian. La carta de el ramo de flores hay una situación bastante brava con tu pareja, bastante complicada puede ser hasta tema de cuernos, pero de una pelea, pero después se reconcilian la carta del de ramo de vuelta esta idea, pero esto más más en general no es tanto vinculado a la pareja es como que en el vínculo, a ver, con las personas con las cuales eh, cooperás, con, con las personas con las cuales trabajás eh, en algo en común. Puede ser tu hogar, puede ser una empresa, eh, lo que sea. Incluso pueden ser personas con las cuales te, te reunís para hacer algo en común. Está todo bien. Hay algún tipo de rispidez, hay algún tipo de conflicto, hay algún tipo de malestar, pero después vuelve todo a la, a la normalidad. Bien, Capricornio, si estás vinculado a una persona de Escorpio o de Géminis, puede que te distancies de esta persona. Incluso si es escorpio, esta persona se distancia de vos, Capricornio. ¿eh? Si hay un vínculo fuerte, puede ser tu, tu esposa, tu esposo, un amigo, una amiga, lo que sea. ¿Mm? El tema de 4 de oro invertido el tema de estar pensando excesivamente en el dinero, Capricornio, eh, ideas tontas, te aleja de las personas que no tienen malas intenciones con vos eh, o contigo. ¿Mm? Cuidado, Capricornio, con estar muy, muy tendiente del dinero, el ser muy avaro, porque te, eso te hace pensar estupideces y te hace alejar de personas que realmente te quieren, <coughs> bien, aparece Capricornio, hombre o mujer, con celos, inmadurez, error. Eh, mujer Capricornio que esté en pareja en marzo puede estar pensando. Que su pareja está empezando algo con otra persona ¿eh? pero puede ser una idea tonta que se le cruza ¿eh? por la cabeza mujer capricornio ¿eh? aparece muy el capricornio en, en marzo aparece muy muy tendiente a actuar de manera inmadura a tener celos a pensar cosas que no son ¿eh? bien eh... Incluso algunos Capricornios, sean hombre o mujer, pueden creer que es muy mala idea el quedar embarazada ¿m? o el no sé el, el, el quedarse embarazada. ¿M? Bien, eso es todo por consultas personales. Envíame un correo a muysimpletarot@gmail.com. Mi nombre es Jorge Luis Duarte. Nos estamos viendo.